Strikers Pamilya. Sawa ka na siguro sa sakuyang pag-ataman, pagpadaba kakulitan, kaya ka nagpaara. Mas pinili mong tapuson kaysa sa mapakarayang relasyon. Tamanungod sa problemang kasaday, dai mo tig-iisip ang pagal kung tigsapara. Sakripisyo para ang relasyon tama isalbara. Tama talaga so pasipara ko kang inot ang tigpapahiling mo. Bako udok sa buot, garo ka na pipiritan. Nawara na suog maso init kang pagkamuot. Nagkulpa, nagbago ka na, wara simbag sa hapot kung paano ta kahahalion. Utakan man ng puso pero paano gigibuhon. Kung rumdum ka kadiharos pagkapungo sa pagpugos, kulog na di maubos mga luha kung nagulos. Ang senyalis ng pagtios na winalat sa paghali, makanarang pag-agian ng sanit mong pinamati. Ika ang nangbaya, ika ang naghali, ikang nagdesisyon na tapuson na ini. Wara na kung magigibo, kung yan ang muya mo. Bahala ka na, bahala naman ako. Grabing duda tapag una, garo permitig loloko o takot sa karma. Paano ika mismo ang may gibo kang ako sarnawarang ebidensyang makusaw. Garo manok makaputak habo ng gad magpadaog. Dawa sala mo gusto mo pa permi ika ang tama. Dai mo nahihiling ako baga so igwa tama. Sa mga bungag mo ang luto garo na magturugang. Mas gusto mo pang mag-iwal kaysa maray na paghurunan. Dai pa prang kaho na gusto mo ng rauto. Ng plano ta kong tanduwa sa maabot na panahon. Pagul agtalan sihon, dai ko na muya ang gibo-gibo mo pa uro. Utro-utro na kaya gusto mong magrayo. Wara nagpupugol pero dapat sa sadiri mo. Wara kang pagbabasol na sinayang mo ang tawong pinataba ka kisobra. Pero ano ang ginibok inulugan mo sana. Ika ang nangbaya, ika ang naghali, ikang nagdesisyon na tapuson na ini. Wara na kung magigibo, kung yan ang muya mo. Bahala ka na, bahala naman ako. Karaw lang pala sa imo ang sa tong pinag-ibahan. Libangan pagmundo kinibo mo akong kawatan. Pag sinabi mo kaya minatubod sa kautikan. Gabos na gusto mo wara akong sinayumahan. Pero nyata mo nagibo na ako ulugan pa. Nasiraman ka, makastahan ka, uragan ka. Nariro kong seryoso dai kunta mambabaya. Na masunod ka tamili sige kung tutugot daya. Makanuson mo ugali ang nakaapik na rasa ko para mauyam. Paano makadisganara ngunyan tanggap ko na nahabo mo na sako. Ano man usa ka mataranta daw ako. Mas maray man na wara ka, wara man ki problema. Bako ka na siguro sako ang nakatagama. Gwapo man ni Rock dai ka dapat hibian. Na wara ka para sa mas magayon na dahilan. Ika ang